Тарихи ауылдың язмышы кемдер қолында? Силәбе өлкәһенә Аргаяш районының был авылын халык телендә Сәгыйд дип, рәсми телдә Итәнгелде дип йөртәләр. Олы буын кешеләре Кулуй дип тә йөртә уны. Бында 1763 елда кантон башлыгы, 1812 елгы Ватан һугышы яугире Мөхәммәд Кулуй Көсөков, ягъни Кулуй кантон туган. Үз вакытында кантон үзәге итәпләнгән был авыл халкы хәзерге заманда ничек көн итә? Безнең иҗади төркемгә тарихи авыл халкы менән танышу форсаты тейде. 2012 елда Итәнгелде халкы берләшеп данлы якташларына һәйкәл куя. Авылдың бердән-бер социаль учреждениеһе балалар баксаһы ихатаһына урынлаштырыла ул. 2013 елда Итәнгелде мәктәбе ябылып, балаларны Куйһары мәктәбенә йөртеп укыта башлагас, балалар баксаһы бердән-бер мәдәният һәм мәгариф усагы булып калган. Унда авыл тарихына арналган музей оештыргандар. Был эшләрнең барыһында Эльвира Мәҗитова итәкләй. Авылдашлары уның һәр һүзен, фикерен куәтләп, ярдәмлашырга әзер тора. Балалар баксаһына не кирәк, музей ул кирәк. Безнең занятияларда бар бит инде, нигә тарихты белергә, авылды белергә. Менә шунда алып киләм. Менә практик шунда эшләп биреп кайтарам, менә белеп килегез, менә өләсәң торганда монда юк, картайың торганда юк дип инде. Тәрбияселәр ярдәмендә балаларның шәҗәрәләре төзелә. Шәҗәрәләрен күргәс, ата-әсәләрдә лә үткәндәргә, тарихка кызыксыну уяна. Итәнгелдә ир-егетләр күбрәк Силәбегә я Себергә вакыты менән йөреп эшләй. Көсөковтар кебек үз хуҗалыгы итәбенә дөнья көткәндәр дә байтак. Илшат Көсөков ата-олатайдарның борынгы кәсебе йылкы асрау менән шөгыльләнә. Безнең нәселебез үз аттары менән француз явына киткән Көсөковтарга тоташа ти ул. Бер ат калды тиндан сан элек нидер булган инде. Хатынга атаһы ни берде? Калымга. Калымга берде ат. Менә санаң нитә? Сана бери килә үзәгә. Иткә шау аксаган балаларны нитергә характер. Көсөковтар гаиләһендә авыл ялларын хаклап яшәйдәр. Картайган ата-әсәйде төпсек улы тәрбияләү йолаһы бында әле лә хакланган. Көнкүрештә борынгы ризыктардан саламай тик Аргаяш башкортларында гына бар. Бул йортка күп яшьтер инде, бул улы йорт була инде безнең. Бул башкортларның мәйесе. Элеккенге борынгы башкорт мәйесе шулай булган. Газ юк, ут ягабыз, иртәнгелә ут ягабыз, кис ягабыз. Утта бешерәбез, бөтен нәмә утта бешкән нәмә бигрәк тәмле була. Икмәктәр, аштар, без аны бозмыйбыз. Яңа өйгә күсәк тә без бул өйдә таштамыйбыз и бозмыйбыз. Мин монда гел бешернәм. Яратам бешернергә. 4 балабыз бар безнең, улы малаем, уртала 2 кыз була, и кескей малаем бар. Малаема 4 яшь, кескеймә. Авылда садикка йөрөй. 97 елы без өйләндек, мин кескей булам инде. Без икәү семьяла булгабыз Илман атайда. Иптәшемдеке 10 бала, вот ул 10-сы булган. 10-сы малайы кайнамды бакты. Үтеп киткәнсә, бик дан кешеләр булды. Яраттым үзем Илман атимды, һәмак үземдеке һәмак итеп до конца үтеп киткәнсә каранык бергәләр. Авылда торырга була, тырышып. Үзеңдән бөтен нәмә үзеңдән зависит итеп тора инде. Эштәһәң бөтен нәмә була, асыкмыйң. Бәрәңге сасабыз, малман булабыз, бесән эшчибез. Балдарман җәй көне футбол уйнайбыз. Кыш көне монда хоккейный коробка эштәвия ирем. Шунда балдарман бергә уйнайбыз. Авылга газ үтмәһәлә, юлдар насар булһала, халык тырышып дөнья көтә. Былтыр урамдарга кырсынташ түгелеп, ныгытылган. Һоңгы елдарда сабый балалар тәвамы арта. Урамларның аны булай әйтәләр, сельсовет эшләргә урамда. Сельсоветның да акчасы. Итәнгелде колхозында бригадир булып эшләгән Насир Гарипов үз заманында туган авылында клуб, китапхана, мәктәп төзетүгә күп көч салган. Ул төзеткән мәктәптә бүген балалар баксаһы урынлашкан. Яңа мәктәп балалар баксаһы ниле зданиеһыла Насир Картай аркаһында эшләнгән. Ул директор совхозны алып килеп Самсонов Александр Григорьевичте күрһәтеп, менә балалар нидә условиялар укыйлар, анда хайга кимерле парама дип, яңа әйдә мәктәп эшләйек дип, менә эшләнеләр. Рәхмәт бик зур, менә балалар кинән пириш.
Бүген 60 йортлык кына булһа ла Исәнгилдә авылының 500 елдан ашыу тарихы бар. Мөхәммәд Кылый Көсөков яуга бер полк якташтары менән китә. Ырымбур губернаторы рөхсәте менән ул яуга яшь катыны Рафифәне лә ала. Кылый кантондың үз катынынан 9 улы була. Уларның барыһы ла Аргаяш районы авылдарында, шулай ук үз исем менән аталган Сәгыйть Исәнгилде Кылый авылында яшәй. Ырымбур өлкәһе Красная Гвардия районында Совет заманында тик Иске Юлдаш авылында гына мәсет эшләгән. Бынан бернисә ел элек район үҙәге Плешанда тик халык иганәһенә һәм ошо ердә тыуган һәм яшәгән эшҡыуарҙар ярҙамы менән күркәм мәсет һалынған. Был дин йорто хәҙер ошо төбәк башҡорттарын берләштереүсе, изге ғәмәлдәргә иҙәүсе бер усаҡҡа әйләнгән. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир-рахим. Малики яумиддин. Табын башҡорттары биләмәләрендә урынлашҡан Плешан авылының тарихы бик ҡыҙыҡлы. 1797 елда унда Рәсәй империяһы немец милләтле халыҡтарҙы күсерә. Бер нисә тирмәнле, көслө хужалыҡлы авыл була ул. 20-нче быуат аҙағында Германия менән СССР араһындағы сиктәр асылғас, немецтарҙың барыһы ла тиерлек тарихи тыуған илдәренә ҡайтып китә. Хәҙерге заманда Плешанда күпселек башҡорттар йәшәй. Ауылда хәҙер аҙан тауыштары яңғырай. Яшьләрҙең ярҙамы белән һалдыҡ ошо мәсетте. 14 йыл йөрөнөк, особенно урада ваҡытында сәхәр ашайбыҙ да сығып китәбеҙ, ауылларға аҡса йыйып, шу урада фытыр аҡсаһы. Фытырҙың ул ваҡытта кеше ни икәнен дә белмәй ине. Йәшләр, особенно, йәшләргә өйрәтеп, доғаһын уҡып, дин көсәйә. Беҙ, ошо ҡартлар, динди көсәйтергә, йәшләргә тәрбиә бирергә тейешбеҙ. Мәсет оҙаҡ, тиҫтә йылдан ашу ваҡыт төҙөлә. 1996 йылда нигеҙе ҡоролған мәсет 6 йыл буйына ташландыҡ тора. 2002 йылда Ғәйшә апай Ҡалмантаева һәм Дилә Буранғоловалар уны төҙөү эштәрен яңыртып ебәрә. Бер ваҡытта ла дин ташламаған был ике ханым, береһе Өфөлә, береһе Үзбәкстанда ислам дине нигеҙҙәре буйынса белем алған. Депутаттарға, өлкә диния назаратына, өлкә хакимиәтенә, яҡташ эшҡыуарҙарға мөрәжәғәттәр менән сыға улар. Һәм бына 2 йыл инде Плешанда мәсет эшләй. Әлеге ваҡытта инде мин күп кенә ниләр, статьялар яҙҙым местный газетка. Әлеге ваҡытта инде, альхамдулилля, беҙҙең ҡайсыр йомған намаҙҙа инде 15-кә яшҡан ирләр килеп китә, йөрөйләр. Йәшләр йөрөйләр тип әйтәм. Ухатлы беҙҙең менә мында пенсионерлар активны маҫала, менә средний возраст йәшләр күп йөрөй. Альхамдулилля, йөрөй башлар. Дәрес бирәбеҙ бында инде. Мәсет өсөн күп көс һалған ауылдың абруйлы ағинәйе, мәғариф ветераны Ғәйшә Ҡалмантаеваға 85 йәш. Дини дәрестәргә йөрөгән иң кесе балаларға 13 йәш. Балаларығыҙҙы, үҙегеҙҙең балаларығыҙҙы, дуҫларығыҙҙы алып килергә тырышығыҙ. Бер барған кеше икенсе мәсет үҙе тартып тора. Ул мәсет дигән үҙҙең садақасы ҙур. 1 сум бирсәлә, 2 сум бирсәлә. Шуның өсөн барыбыҙға ла бөтөн беҙҙең районда ғына түгел, башҡа ерләрҙә эшләгәннәр, аларға ла ҙур рәхмәт. Кем бирә алған, шуларға ҙур рәхмәт. Алла үҙенең рәхмәтенән төшөрмәҫен, иман байлыҡлары, иҫәнлек, саулыҡ байлыҡлары, тәртип, тәүфиҡ байлыҡлары биреп, оҙон, матур, бәхетле ғүмерҙәр булсын. Ғаилә ҡороусыларға никах уҡыу, сабыйҙарға исем ҡушыу, кешене һуңғы юлға оҙатыу кеүек мосолман йолаларын уҙғарыуҙа ярҙам һорап халыҡ мәсеткә килә. Элек был төбәктә тик бер генә ауыл, Юлтыйҙа ғына мәсет эшләһә, һуңғы йылдарҙа халыҡтың дини ихтияжын ҡәнәғәтләндереү буйынса районда байтаҡ эштәр башҡарылған. Беҙҙең единственное желание, что мәсет эшләһен өсөн. Хәҙерге заманда в основном хатын-ҡыҙҙар йөрөйләр, ирләр бик әҙ йөрөйләр. Ауылда Плешәндә генә йәшәйҙәр 3500 почти мусульман халығы, особенно башҡортлар, как бы стараться тергәрәк, чтобы мәсет эшләһен. Тәңгес ауылында былтыр берәк мәсет асылды. Бәхтияр ауылында 3-нче йыл асылды. Яйлап төҙөйләр һәр бер ауылда мәсет ауылларда кәрәк. Иҗтимағи сәйәси ҡоролоштар алмашынып, динһеҙлек хөкөм һөргән бер дәүерҙә халыҡ рухи ҡиблаһын юғалтҡайны. Кемдер эскелек, уғрылык, әрәм тамаҡлылык кеүек насар юлдарға баҫҡайны. Плешан мәсете дин эшмәкәрҙәре ислам аша әхлаҡ, тоғролоҡ, илһөйәрлек һәм эшһөйәрлек сифаттарын тәрбиәләүҙе алға ҡуя.
Һәр дүшәмбе һайын ҡатын-ҡыҙҙар өсөн дини ялларҙы атҡарыу дәрестәре уҙғарыла. Ҡышҡы, яҙғы, йәйге каникулдарҙа бернисә бала ла мәсеткә ихлас йөрөй. Ауылдашлар, мына мин башҡортмын тип ғорурланғым килһә, 4 ғәмәлде эшләргә кәрәк дип уйлайым. Беренсеһе ул телеңде өйрәтү балаларыңа, икенсеһе динде көсәйтү, өсөнсөһө ғоров-ғәҙәтте һаҡлау, дүртенсеһе инде беҙҙең тарихыбыҙҙы өйрәнеү, тарихыбыҙҙы өйрәтү йәшләргә. Шул 4 ғәмәлде беҙ эшләһәк, үҙебеҙ башҡортмон тип беҙ ғорурланып йәшәй алабыҙ. Мәсет булмағанда Дилапайҙың өйөнә барып беҙ өйрәнеп йөрөнөк. Ал беҙгә өйрәтә торғайны намаҙлар уҡырға, ураҙалар тоторға, Ҡөрьәндәр уҡырға. Хәҙер мәсет асылғандан һуң Дилапай беҙҙе дәрес бирә башланы мәсеттә. Эштән һуң беҙ йүгерәбеҙ мәсеткә, арыуҙы ла белмәй көтөп алабыҙ. Шул понедельникте уҡырға киләбеҙ. Китапта булмаған белемнәрҙе бирә Дилапай. Һуңғы йылдарҙа ауыл һайын мәсеттәр ҡалҡып сыҡты тиергә лә була. Үкенескә ҡаршы уларҙың ҡайһы берҙәре йома намаҙҙарында ла буш тора. Мәсет буш торһа, халҡы диндар булмаһа, дин йорто йәнһеҙ булыр. Унан ҡот бәрәкәт китер тейелгән хәдистә. Был йәһәттән Плешан мәсете буш тормаҫ. Киләсәктә унда төрлө йәштәгеләр өсөн ислам дине нигеҙҙәре, ғәрәп теле дәрестәре лә ойоштормаҡсылар. Дини генә түгел, донъяуи белем биреү юлында Плешан мосолмандары. Белемле еңер дигән халык. Башҡорттар тапшырыу һеҙгә аҙнаһайын тарихи мәғлүмәт һәм замана яңылыҡтарын еткерә. Тәҡдимдәрегеҙҙе, теләктәрегеҙҙе әле экранда күренгән tv-һыҙыҡ.rb.ru сайтына яҙырға, йәки Өфөләге 251-73-92 телефонына шылтыратып еткерергә мөмкин. Һау булығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем.